Los Txooj, los. Los. Ua yus qhov ne. Ngon no. Ua yus qab tshaj los kub li. Tus tub kuv qab tsis paub noj twg tas cov no. Ăn nhiều thành, ăn ít thành nhiều. Yog ib co noj los ib co tseem thov cov ceeb na. Kuv pov sub Hmoob qab ua. Noj ntses, tso koj noj ntses xwb. Tso noj ntses mas. Tsis los ne. Los mas. Ces saj mas tsis paub nqa ntses ub. Nyob mas, nyob mas koj. Noj twg mas nyias khaws nyias hov tus. Noj mas. Muaj twg. Cov no tsis muaj dab tsi lawm noj xwb. Ua yus. Ôi, ăn bữa trưa ta. Làm bữa trưa ta. Thế luôn. Thế thì còn đợi lái tí lái lưới về bếp. Về đây sếp ơi. Ăn cá đi. Ăn đi. Ăn đi. Los, noj nqaij ntses los. Los mas. Los, noj nqaij ntses no. Los, no mas. Đi lấy lưới thêm à? Vâng. Cái này không kéo không được. Lưới này không nên đâu. Cái trúng nó không? Trúng được. Trúng thì kiếm gần ra bờ thì nó lại đi đâu hết rồi. Ở dưới đấy thì nó không kín. Ua kom qis, nas rau tau pav no. Nej puas nas rau tau pav no? Nas rau tau pav nqis hauv av kom hai av no. Nej tsum nas rau tau pav mus ti av no hai txhia av hais li. Noj ntses. Los mas. Los peb quay video á. Los noj ntses. Los. Los, noj mas. Noj xwb os. Ntses dab tsi ne? Tsis tshua tshee noj puas tsawg na. Kéo cả từ chân vào hết chứ. Kéo đầu cái này nó ra ngay nhưng mà mình cứ cách từ đây đến chuồng gà lại một người. Cứ kéo dần, kéo dần, kéo dần, kéo dần. Nej hais kom ti ti av kws ib tug nyob ze ib tug nws thiaj tsis khooj puas tsawg. Yuav luaj tom peb thiaj luaj ko li. Nej tsis qiv lub ko tuaj los? Tsis nyob qiv nej lub tod tuaj ua na. Tab sis cov me nyuam tuaj muab cov tshuav nyiag tas. Muaj nyob ob dlaag, plaub dlaag. Lấy ăn na. Ăn.